Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти граждан урамӗнчи ҫул чӑрмавлӑ пулнӑран водительсене обществӑлла транспорт ҫине куҫма сӗннӗ. Калем ӑстисем Куславккари тыл ӗҫченӗсене сума суса тунӑ комплекс тавра йывӑҫ лартрӗҫ. Тӗп хулари ача сачӗсенчен тухса каякан капӑр тӑхӑннӑ хӗр пӗрчисемпе пӗчӗк шукӑль каччӑсем сыв пулашу балне тухрӗҫ. Чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсен астӑвӑм комплексне утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫмалла. Халӗ кунта хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫапах та тавралӑха илем кӗртесси те тӗп вырӑнта. 761 гортензи, 139 тӗмӗ дерн, 50 каштан, 50 чӑрӑш тата 250 ҫемҫе чӑрӑш лартма палӑртаҫҫӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ комплексра паян пархатарлӑ ӗҫ пурнӑҫлатпӑр. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем йывӑҫ лартатпӑр. Эпӗ те кунта хутшӑнма шутларӑм. Йывӑҫ тӗм лартма йывӑр мар темелле, анчах та ку ӗҫре те хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур. Малтан тӑпрана ҫемҫетмелле, вӑл сахалтарах пулсан ӑна хушмалла. Гортензи тӗмӗ тымарӗ ҫӗрпе тан пулмалла. Енчен те вӑл тан пулмасан ҫӗрсе кайма пултарать. А тан пулсан вара вӑл малалла аталанса ҫирӗпленсе пырать. Хунава лартнине специалистсем сӑнаса тӑчӗҫ. Вӗсем тимленипе пухӑннисем ӗҫе тӗрӗс пурнӑҫларӗҫ. Эппин, лартнӑ хунав чӗрӗлмелле, хӑйӗн илемӗпе савӑнтармалла. Гортензи пӗр метртан пуҫласа 3 метр ҫӳллӗш таран ӳсме пултарать. Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк тӗмсемшӗн меллӗ. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗншӗн пысӑк хавас ҫак мероприятинче хутшӑнма. Пирӗн мӑн асаттесене, асаннесене халалласа ҫак йывӑҫсене лартмашкӑн вӑл питӗ чаплӑ кун тесе шутлатӑп. Эпӗ те хамӑн пӗчӗк тӳпене хывнишӗн ҫакӑнта питӗ савӑнатӑп. Массӑллӑ информаци хатӗрӗнче ӗҫлекенсем пӗтӗмпе ҫӗре яхӑн хунав лартрӗҫ. Кашниех хӑйӗн ӗҫне тӗплӗн пурнӑҫларӗ. Астӑвӑм комплексне хӑтлӑх кӗртес ӗҫ малалла пырать. Шупашкарти граждан урамӗнчи ҫула юсани халӑха ҫав-ҫавах калаҫтарать. Ӗҫсем вӑраха кайнипе ҫынсем кӑмӑлсӑр. Халӗ ҫак урама пырса кӗмелли ункӑна та тӗпрен ҫӗнетме пуҫланӑ. Ҫурҫӗр тата Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем шӑв-шав ҫӗкленӗ. Пӑкӑсем йӗркеленни, ҫавра ҫулпа ҫӳрени те килӗшмест водительсене. Граждан урамӗнчи строительство хӑш шайра пурнӑҫланать? Транспорт ҫӳрессине мӗнле йӗркелемелле? Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин ҫакна ирхине вырӑна тухса тӗрӗслерӗ. Строительсем каҫхи 11 сехетченех ӗҫлеҫҫӗ. Подрядчик ҫӗрле темиҫе сменӑпа та ӗҫлеме шантарнӑччӗ. Анчах май ҫук. Ҫул-йӗр тӑвакансем кунсерен йывӑрлӑх умне тухса тӑраҫҫӗ. Коммуникацисем питӗ нумай. Кашни кун тупӑнать. Вӗсен хуҫисем те хӑш-пӗр коммуникацисен, водопровод то, унта газопровод кӑларма пултарать, отопление, унта Ростелекомовский связьсем, троллейбусный линисем, вӗсем проектпа пӑхман, вӗсене мӗнле калас, килӗшмен, килӗштермен администраципе, хула администраципе вот ҫавӑн пек пӑтӑрмахсем пулса тӑраҫҫӗ. Каялла хӑш чухне питӗрсе хурса ҫав траншейӑсене вӗсене решат тума пире пӗр эрне кирлӗ пулать. Вӑҫҫан хӑш чухне унта это халӑх, конечно, хумханать. Эпир хамӑр та тӑрӑшатпӑр маларах тухса маларах пӗтерме. Граждан урамӗнчи ункӑна та ҫӗнӗ сӑн кӗртӗҫ. Халӗ сылтӑм енчи ҫул сийне хӑпӑтассипе ӗҫлеҫҫӗ. Подрядчик ҫак ӗҫе эрне вӗҫӗччен туса пӗтерме шантарать. Пӑкӑсем ан пулччӑр тесе кунти йӗркелӗхе ҫул ҫӳрев инспекторӗсем те тимлеҫҫӗ. Ҫул-йӗр хӑрушлӑхсӑр инспекторӗсем кашни кунах ҫак ҫул ҫинче тӑраҫҫӗ. Ҫул ҫинче тӑнипе кӑна мар, камерӑсем те пӑхса эпир машинсем мӗнле кайнине пӑхатпӑр. Ҫак анализа пӑхнӑ тӑрӑх эпир администрацине хамӑр предложенисем ҫак вырӑнта еплерех лайӑхрах машинсене ҫӳреме лайӑх пултӑр тесе ҫыру ҫырса панӑ. Граждан урамӗнче транспортпа ҫӳреме йывӑрлӑх пур, анчах вӑл вӑхӑтлӑха. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин водительсене обществӑлла транспорт ҫине куҫма сӗнчӗ. Сити-менеджер кашни ир граждан урамӗнчи строительство ӗҫӗсемпе паллашма тухассине каларӗ. Эппин, йӗрке пулатех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Фермер, повар, ҫӗвӗҫ, капӑрлӑх ӑсталакан тата ыттисем те. Хӑйсен пултарулӑхне аталантарса услам ӗҫне пуҫарнӑ хастарсем ярмӑрккӑна пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем тавар сутса тупӑш тунипе пӗр танах пӗр-пӗрин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма тата ҫӗнӗ партнерсемпе хутшӑнусем ҫирӗплетме пултарчӗҫ. Ярмӑрккана «Манӑн бизнес» центр йӗркеленӗ. Унта хӑйсен ӗҫне пуҫарнӑ 50 яхӑн хастар тӳлевсӗрех хутшӑнма пултарчӗҫ. Вӗсенчен кашниех пӗр-пӗр кӑсӑклӑ енпе аталанать. Кам илемлӗ теттесем ҫӗлет, кам вара йывӑҫран тӗрлӗ хатӗр ӑсталать. Шупашкарта пурӑнакан Людмила Семеновӑна та чун киленӗҫӗ услам ӗҫне пуҫарма май панӑ. Манӑн хамӑн чӑвашла капӑрлӑхсем ҫав тери кашни кун ҫак ҫӳрес килетчӗ. Шырасан унта-кунта хама валли капӑрлӑх тупаймарӑм. Мана вӗсем килӗшмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ хам тума тытӑнтӑм. Манӑн капӑрлӑхсем йӗсрен, латунь. Вӑл хаклӑ йышши металл мар, ҫапах та питӗ илемлӗ. Ӑна тасатма та пулать, вӑл ӗлӗкхи пек те пулма пултарать. Хӑйсем ҫине ӗҫлекенсем туса илекен тупӑшран налуксем те тӳлеҫҫӗ. Ҫак енпе тӑрӑшакансем валли чылай ҫӑмӑллӑх пур. Вӗсем тӳлевсӗрех услам ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ пӗлӳ илме тата юридици пулӑшӑвне тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑйсем ҫине ӗҫлекенсене патшалӑх укҫа-тенкӗ уйӑрать. Вӗсене реклама, сайт йӗркелеме субсиди те параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Паян ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери кун. Ҫамрӑк ӑру – пирӗн пуласлӑх. Ача-пӑча телейлӗ те сывӑ ҫитӗнтӗр, вӗренме тата пултарулӑха аталантарма пӗтӗмпех пултӑр, лайӑх ҫынсем ӳсчӗр тесе республикӑра нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Паллӑ кун Шупашкарта граждан тӑрӑмне ҫыракан пая ачаллӑ ҫемьесене чӗнчӗҫ. Васильевсем ҫиччӗмӗш, Егоровсем вара пӗрремӗш. Анчах йӗкӗрешсене регистрацилерӗҫ. Екатеринӑпа Андрей Егоровсем тахҫанах ачаллӑ пулма ӗмӗтленнӗ. Тинех шанӑҫ тӳрре тухнӑ. Ярославпа Демьян – пӗрремӗш ачасем. Вӗсем ҫут тӗнчене пӗр харӑс килни ҫамрӑк мӑшӑра икӗ хут телейлӗрех тунӑ. Ярослава амӑшӗн чӗри айӗнче чухнех йӑрӑ пулнипе палӑрнӑ. Ҫут тӗнчене те вӑл пӗрремӗш килнӗ. Демьян вара лӑпкӑрах. Пӗр ачапа та ҫӑмӑл мар та, ак кунта харӑс иккӗ. Вӗсем питӗ расна. Сӑнӗпе те, хӑйсене мӗнле тыткаланипе те, макӑрнипе те. Йӗкӗрешсем ҫуралассине пӗлсен Андрей Николаевич ик хут ытларах яваплӑрах пулмаллине туйнине калать. Хӗрачапа арҫын ача валли ача ҫуртӗнчен тухнӑ ҫӗре краватьсем пухса хунӑ, вӗсен пӳлӗмне хӑтлӑх кӗртнӗ вӑл. Мана упӑшка питӗ пулӑшать. Ун пулӑшӑвӗсӗр мана питӗ йывӑр. Ачи пирӗн иккӗ те. Кашни пӗрер ача апат ҫитеретпӗр. Вӗсем апатне харӑс ыйтаҫҫӗ. Ҫӑвӑнтарнӑ чухне те вӑл мана пулӑшса тӑрать. Ҫитернӗ чухне кӑна мар. Урама тухнӑ ҫине тӑхӑнтартса пулӑшать. Пӗтӗмпе веҫ пӗрле тӑватпӑр. Иринӑпа Владимир Васильевсен ывӑлӗ Анатолий вара ҫемьере ҫиччӗмӗш. Телейлӗ ашшӗ-амӑшӗ ҫемьере юрату хуҫаланмаллине палӑртать. Нумай ача пулнине пӑхмалла мар, пурне те кунсерен тимлӗх уйӑрса ӗлкӗрмеллине калать мӑшӑр. Кашни ача телей, чи хаклӑ пурлӑх пулнине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Егоровсем те, Васильевсем те ачасене хӳтӗлемелли кун пепкесем ҫуралнине ӗнентерекен свидетельствӑллӑ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Кил-йыша ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килни ҫемьешӗн ҫеҫ мар, республикӑшӑн та пысӑк савӑнӑҫ. Ачасене хӳтӗлемелли кун Чӑваш Енри Президентӑн перинаталлӑ центрӗнче пысӑк уяв иртрӗ. Ҫичӗ пепкепе вӗсен ашшӗ-амӑшне пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа саламлама сумлӑ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Ҫемье вучахне упраса пыракан телейлӗ мӑшӑрсемпе Юлия Адюкова тӗл пулчӗ. Ача ҫурални ҫемьери чи ырӑ пулӑмсенчен пӗри. Ҫак савӑнӑҫа мӗн авалтан тӑвансемпе пӗрле пайланӑ. Президентӑн перинаталлӑ центрне те хӑйсен ывӑл-хӗрӗпе, мӑнукӗпе, шӑллӗ-йӑмӑкӗпе пӗрремӗш хут тӗл пулма чылай ҫын пуҫтарӑннӑ. Питӗ пысӑк лайӑх туйӑмсем, ҫанталӑкӗ те лайӑх, хамӑрӑн та лайӑх, кӗтетпӗр питӗ хамӑрӑн мӑнука. Сывлӑхӗ пултӑр, телейӗ пултӑр. Йыш хушӑнни ҫинчен пӗлтерекен ырӑ хыпара Шупашкарта пурӑнакан Сергей Шайкин та телейпе йышӑннӑ. Нумаях пулмасть унӑн мӑшӑрӗ София ятлӑ тӗпренчӗк парнеленӗ ӑна. Пирӗн 28-мӗш майра, получается, ҫуралчӗ хӗрача, иккӗмӗш хӗрача. Ятне ӗнтӗ суйласа параканни пулнӑ арӑм, мӗншӗн тесен хӑйне килӗшет. Пӑлханатпӑр, питӗ лайӑх, мӗнле калас, иккӗмӗш ача. Питӗ кӗтнӗ. Ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ ятпа телейлӗ мӑшӑрсене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пайташӗ Алла Салаева, Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов саламласа парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Питӗ нумай вӑхӑт хушши кӗтрӗмӗр. 41-мӗш эрне уже пуҫланчӗ. Питӗ савӑнатӑп. Пӗтӗм тӑвансем, атте-аннесем, юратнӑ упӑшка, хӗрӗм ҫитӗннипе питӗ савӑнатӑп. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре пӗтӗмпе 4 012 ача ҫуралнӑ. Вӗсенчен 1120-мӗшӗ Президентӑн перинаталлӑ центрӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ӗнер пирӗн пӗтӗмпе те ҫуралнӑ 13 ача. Паян иртенпе шутласан, саккӑртан шутласан уже пиллӗк ҫуралнӑ, халь уже тӑваттӑш почти хатӗр. Сейчас уже скоро ҫуратаҫҫӗ. Эпир пӗрремӗш сассине сразу илтсенех сразу пӗр минут хушшинчех уже илтсен хамӑр та пӗрле савӑнатпӑр. Амӑшӗсемпе ялан прям вӗҫсе каяс пекех вӗсемпе. Вӗсем даже ыратни те чувство тумаҫҫӗ. Пепкесем сывлӑхлӑ ҫуралнинче тухтӑрсен тивӗҫӗ те пысӑк. Шур халатлӑ ӗҫченсен паха ӑсталӑхӗ, ҫавӑн пекех медицинӑн хальхи йышши оборудованийӗсен хӑвачӗ ҫулсеренех хӗрарӑмсене ача ҫуратма тивӗҫлӗ майсем йӗркелесе параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Республикинчи управленийӗн ертӳҫи Валерий Николаев тата Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Наталья Николаева пӗр-пӗринпе ӗҫлессине ҫирӗплетсе килӗшӳ турӗҫ. Ҫакна ачаллӑ ҫемьесене, сусӑр ачасене пулӑшас тата хӳтӗлес тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пӗрремӗш пухӑвӗ пулнӑранпа кӑҫал 95 ҫул ҫитет. Ҫак тапхӑрта вӗсем йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене, сывлӑх енчен хавшакраххисене пулӑшассипе тата хӳтӗлессипе нумай ӗҫ тунӑ. Хӗрарӑмсен канашӗ Сывлӑх сыхлав министерствипе килӗшӳ туса предприяти-организацисене тухать, хӗрарӑмсен сывлӑхне ҫирӗплетмелли ӗҫсем ирттерет. Юристсен ассоциаципе килӗшӳ туни саккунпа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса панӑ чухне пулӑшать. Малашне вӗсем аслӑ ӑрурисене те ытларах тимлӗх уйӑрасшӑн. «Эпӗ хӗрарӑм» конкурсра хастар пенсионерсене явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Раҫҫей Пенси фончӗн республикӑри управленийӗ те амӑшӗпе ачасене пулӑшассипе тимлет. Ӗҫлемен хӗрарӑмсене, ача ҫуратма хатӗрленекенсене, сусӑр тӗпренчӗксене ҫитӗнтерекенсене тата ыттисене те пособи парса хавхалантараҫҫӗ. Икӗ енлӗ килӗшӳ туни ачаллӑ ҫемьесене, амӑшсене тата ытларах пулӑшма майсем туса памалла. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Юрий Марков. Шупашкарти Таса Троица мӑнастырӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ чиркӳ специалисчӗсене вӗрентсе хатӗрлемелли епархи центрӗнче Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ пулнӑ Варнавӑна халалласа музей уҫӑлчӗ. Шӑп икӗ ҫул каялла вӑл пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Кравать, сӗтел-пукан, турӑшсем, пуян вулавӑш. Ҫак япаласем йӑлтах Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ пулнӑ Варнавӑн. Музей хӑй пурӑннӑ пӳлӗмрен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Калӑпӑшӗпе ҫеҫ пӗчӗкрех. Япалисене те хӑй кӑмӑлланӑ пек вырнаҫтарнӑ. Кирли вӑл монахсен пӳлӗмӗ пулать. Эпир ӑна кунта пурӑнакансем ӗнтӗ комната тетпӗр, квартира тетпӗр. Монахсен вара ҫав килли вӑл ҫав килӗнче тӑхӑрвуннӑ ҫулсенче куҫса килсен ку таранччен хӑй лешӗнче кайиччен пурӑннӑ. Ваҫҫана халалласа ҫакӑнта пӗчӗкрех пӳлӗмре пӗтӗм унӑн япаласене илсе килсе майлаштарнӑ, мӗнле малтан пулнӑ, ҫавӑн пекех ытларах ӗнтӗ кунта турӑшсем, иконӑсем ӗнтӗ. Владыка Варнава Чӑваш митрополийӗнче 44 ҫул ӗҫленӗ. Ӑна пурте ҫирӗп чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫын пек пӗлеҫҫӗ. Чӑваш православи аталанӑвӗнче унӑн тӳпи те пысӑк. Ҫав тери вӑл тата ӑслӑ, тӑнлӑ пулнӑ. Ун, ун пурнӑҫне пухса, пӑхса, унна курса пурин пирӗн те вӗренес пек. Нумайӑшне Владыка Варнавӑран, конечно, вӗреннӗ. Вӑл мана питӗ нумай ӑслӑ-тӑнлӑ япаласене вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та, конечно, эпир пурте Владыка Варнавӑна пурте хисеплетпӗр, юрататпӑр та. Паянхи куна 210 чиркӳ тата ҫичӗ монастырь вӑл тӑрӑшнипе ӗҫлеме пуҫланӑ, уҫӑлнӑ. Паллах та, унсӑр пуҫне Владыка Варнава пирӗн патӗнче ӗҫленӗ чухне чӑвашла чиркӳсем валли кӗнекесем тухма пуҫланӑ. Вӑл питӗ паха. Сӑмахран каласассӑн тата Библине те чӑвашла куҫарнӑ вӑл республикӑра ӗҫленӗ вӑхӑтра. Ҫавӑнпа вӑл пирӗншӗн, пирӗн республикӑшӑн питӗ сумлӑ ҫын. Музей келье Чӑваш Ен православи историне ӗмӗрлӗхех кӗрсе юлӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ пулнӑ Варнавӑна халалласа уҫнӑ музейпе кашни кӑмӑл тӑвакан паллашма пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Михаил Солин. Юнкун Шупашкарти Хӗрлӗ тӳрем пӗчӗк шӑпӑрлансен хаваслӑ сассипе, савӑнӑҫлӑ йӑл куллипе тулчӗ. Кунта 2000 ытла шкул ҫулне ҫитмен ачасем тата Чӑваш Ен тӗп хулинчи 114 ача садӗнчи воспитательсем ӑсату балне пухӑнчӗҫ. Эпир ку уява виҫ эрне хушши хатӗрленнӗ ӗнтӗ. Пирӗн ачасем питӗ пысӑк маттурсем, ҫавӑнпа та пирӗн пысӑк кӑлтӑксемех сиксе тухман. Эпир питӗ аван хатӗрлентӗмӗр. Хӗрлӗ тӳреме пурте лекеймест. Кашни ача садӗнчен ултшар шӑпӑрлан кӑна. Вӗсен пурнӑҫӗнче ку пӗрремӗш балл. Ҫавӑнпа унта хутшӑнакан ачасем яваплӑха аван туяҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – хусканусене асра тытасси, хумхану туйӑмне ҫӗнтересси. Ку уява питӗ ачасем те кӗтнӗ, хамӑр та кӗтнӗ. Ачасем питӗ савӑнӑҫлӑ, кӑмӑл-туйӑмпа хатӗрленсе ҫак уява хатӗрленсе ташланӑ, тӑрӑшнӑ. Шкул ҫулне ҫитмен ачасен балӗ Чӑваш Енре улттӑмӗш хут иртет. Унта хутшӑнаканнисен хисепӗ ӳссех пырать. 2018-мӗш ҫулта бала ҫӗршыври 200 чи лайӑх мероприятисен йышне кӗртнӗ. Вальс, полонез, полька ачасем виҫӗ тӗрлӗ ташӑ кӑтартрӗҫ. Паянхи уяв пире питӗ килӗшрӗ. Ачасем питӗ маттур ташларӗҫ. Вӗрентекенӗсем, ача садӗнче ӗҫлекенсем вӗсене питӗ лайӑх, хитре ташлама вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа эпир савӑнатпӑр, ачасемпе мухтанатпӑр. Балпа шӑпӑрлансен ачалӑхӗ вӗҫленет темелле. Авӑн уйӑхӗнче вӗсем шкула кайӗҫ. Кунта ӑс пухмалла, ҫӗнӗ тӗллевсене пурнӑҫламалла. Олимп чемпионӗсем ачасене, ҫамрӑксене, ача-пӑча спортне. Пӗтӗм Раҫҫейри ыркӑмӑллӑх программипе килӗшӳллӗн Шупашкара тӗнче тата ҫӗршыв шайӗнче чапа тухнӑ спортсменсем килсе ҫитрӗҫ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулма хавхалантарасси. Малалла сӑмах Елизавета Цветковӑна. Ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Олимп чемпионӗ Давид Мусульбес, йывӑр атлетикӑпа виҫӗ хутлӑ тӗнче чемпионӗ Юрий Захаревич, хоккейла выляссипе Олимп чемпионӗ Евгений Давыдов. Шупашкарти самбистсен шкулӗнче сумлӑ хӑнасене ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Ачасем паллӑ спортсменсенчен асӑнмалӑх черет тӑрсах автограф илчӗҫ. Вӗсем те аслисем пек паллӑ ҫын пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Штанга йӑтнӑ вӑхӑтра мӗн ҫинчен шутланӑ? Халӗ спортпа туслӑ-и? Олимпиадӑна хутшӑннӑ чухне мӗн туйрӑр? Уҫӑ калаҫура ачасем Олимп легендисемпе шӑпах ҫак ыйтусене тишкерчӗҫ. Чӑваш спортсменӗсен пуласлӑхӗ шанчӑклӑ алӑра. Ҫакна хӑнасем те курса ӗненчӗҫ. Это наш долг сегодня остро стоит воспитание молодежи. Хальхи вӑхӑтра ачасемпе хутшӑнни, калаҫни пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн вӗсене хамӑр тӗслӗхпе ҫитӗнтермелле. Пулас спортсменсен ашшӗ-амӑшсен Олимп чемпионӗсемпе тӗл пулни кирлӗ. Паян хуть те хӑш тӗллеве пурнӑҫа кӗртме пулать. Анчах ун патне ҫирӗп утмалла, шанмалла. Йывӑр пулсан та ҫитмелле. Ӑна валли пирӗн мӗн кирли пурте пур. Республика Пуҫлӑхӗпе иртнӗ калаҫу та тухӑҫлӑ пулчӗ. Олег Николаев сумлӑ хӑнасене Хисеп хучӗсемпе тата алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе килнӗ спортсменсем тӗп хулари ытти спорт шкулне те ҫитсе курчӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑ-вуниккӗмӗшӗсенче Шупашкарта хоккей турнирӗ иртӗ. Унта тӗнче шайӗнчи Олимп чемпионӗсем те хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.